Башкаԥсара ауаҩы дзыршанхо аҵалашәқәарақәа ааҳарԥшит. Аԥхьа ҳаусура ҳаналага, усҟан ашахтақәа акы акәын иаҟаз. Изырҭахыз амаден аус адызулоз аҟазацәа ахаҳә иалхыз арҭ ажьаҳәақәа. Ас еиԥш иҟаз ахаҳә иалхыз ажьаҳәақәа Аԥсны ахархәара рыман 6000 шықәса раԥхьа. Ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа аԥшьбатәи зқьышықәсазы Аԥсны абҩахаҳә аамҭа шьақәгылеит. Аҭоурых аҿы уи энеолит ҳәа иашьҭоуп. Алатин бызшәа аҟынтәи ажәа энеолит аԥсшәахь еиҭаҳгар, энеос иаанагоит абҩа, литос ахаҳә. Аха иҟоуп аҭҵаарадырраҿы аҵарауаа ари аҭоурыхтә аамҭа азгәаҭаразы зхы иазырхәо даҽа ажәак, халколит. Абырзен бызшәа аҟны халкос иаанагоит абҩа, литос ахаҳә. Аҭҵаарадырраҿы абҩахаҳә аамҭа хазы иалкаатәуп ҳәа агәаанагара цәырҵит 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы. Уанӡа ахархәара аман археолог Кристиан Томсон ишьақәиргылахьаз аклассификациа. Уи инақәыршәаны ауаатәыҩсараҿы ирамҩа аҭоурых Томсон хеиҭаԥкны ишеит: ахаҳә аамҭа, аџьаз аамҭа, аиха аамҭа. 1864 шықәсазы абҩахаҳә аамҭа хазны аҭҵаарадырра иалагалатәуп ҳәа згәазҭаз Венгриатәи аҵарауаҩ археолог Ференц Польски иоуп. Адунеи аҿы иахьазы зегь раасҭа ижәытәтәиу абҩа иалху амыругақәа аарԥшуп ҳәа иԥхьаӡоуп Ҭырқәтәыла, Чатал-Хьуиук ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы. 1960-тәи ашықәсқәа раахыс ара аҵарауаа археологиатә ҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Аҭоурых аҿы абҩахаҳә аамҭа акыр икьаҿын. Уи зқьышықәса заҵәык ракәын иаҵанакуаз. Ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа аԥшьбатәи зқьышықәса инаркны, ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа ахԥатәи зқьышықәсанӡа. Аха ауаатәыҩсараҿы иараҿы абҩахаҳә аамҭа аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылеит. Абҩахаҳә аамҭа ашьақәгылара аетапқәа ирхысит. Раԥхьа ауаҩы адгьыл иқәԥсаз абҩа маден ихы иаирхәеит. Уи ахаҳә иеиԥшын. Аус адуларазы аҳаҭа иҭаҵаны аҩныҟа иааигон. Аҵарауаҩ Иури Аргәын ишазгәеиҭоз ала, ажәа аҳаҭа ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылоуп. Ҳа иаанагоит ахаҳә, ҭа локативтә суффиксуп. Абасала, аҩ-жәак еиԥаҳшьыр, ахаҳә зҭарҵо ҳәоуп иаанаго. Ауаҩы раԥхьа амаден арҭәашьа издыруамызт. Ари аҭагылазаашьа иахҟьаны, амаден хаҳәла дасуа ишыхьшәашәаз еиҵихуан. Аҭҵаарадырраҿы уи ишыхьшәашәоу акәара ҳәа иашьҭоуп. Аха анаҩс арҭәашьа иҵеит, уи азы ихы иаирхәеит ахаҳә иалхыз акалапотқәа. Иагьиоуит зхаҭабзиара еиӷьхаз амыругақәа. Еиуеиԥшым Аԥсны аҭҵаарақәа мҩаԥысхьеит, еиуеиԥшым аекспедициақәа Аԥсны аус ахьырухьоу аҿы имаҷымкәан иԥшаан, ишаҳҳәаз еиԥш, абҩа иалху амаҭәарқәа анаҟалоз аамҭазы ҳәаны. Уи иҟоуп, нас, ахаҭа иманшәалан иҟазҵауа, иманшәалан иҟазҵауа уи ауп, аҭыԥ аҿы иԥшааны, аҭыԥ аҿы иҵхны, аҭыԥ аҿы иҵызхуа ауаа, нас уи иҵухит, аха аус адулатәын, уи ирҭәатәын, уи нас иахьҭаурҭәо, иҟауҵауа, абри формочка ҳәа изышьҭоу ҟаҵаны, уи нас ахаҳә, шамаха ахаҳә иалхны иҟарҵауан, иҭцәааны, иаҳҳәап, аихоума, аусугатә маҭәахәума, анхамҩатә маҭәахәума, аибашьыгатә маҭәахәума, уи зегьы абни ахаҳә ахаҳәи ашьанҵеи ирыԥсахуазы акәны иҟазҵауаз, убри зҵаатәы цәгьа ибзианы аҭҵаара амч ақәхеит Вадим Бжаниа иеиҿикааз аекспедициа. Абҩахаҳә аамҭазы абҩа шцәырҵызгьы, ахаҳә иалхыз амыругақәа рхархәара амҽхак еиҵамхеит. Уи зыхҟьоз абҩа иалхыз амыругақәа ртатара акәын. Аха урҭ ирыман ахаҳә иаԥызгоз ҷыдарак, ицагәыр иухыр ауан, ахаҳә иалхыз амыруга знык иԥҽыр, аҿыц ҟауҵар акәхон. Иабаарԥшу Аԥсны амаден ҵхырҭақәа? Ари азҵаара аҭак аҟаҵаразы иаҳгәалаҳаршәап ажәытәтәи аԥсуа ҳәамҭақәа. иаразнак ҳхаҿы иааиуеит Башкаԥсара. Афольклор аҿы иануп, иҟоуп Башкаԥсаратәи аҳаԥы ҳәа. Ҳара нас аҳаԥы анырҳәалак, аҳаԥы ҳаԥуп ауаҩы ихаҿы иаанаго, аԥсабара иҟанаҵаз аҭацәрақәа ацаҟьаҿы иҟоу аҳаԥы. Абас нас ҳаныхәна, амни Башкаԥсаратәи аҳаԥы ҳәа изышьҭоу, абри амодерн ахыҵырхәазтәи аҵалашәқәара иҟоу ауаҩы ихы иаирхәоз ауп. Абас асҟатәи арантәи уанаҿаԥшлак, иара Башкаԥсара ашьхара, адангьы ҳәа ахыҵырҭа ыҟоуп, убри аганаҿ ашьхара адангьы ҳәа иҟоу ацаҟьа аҩашьҭра уахахәаԥшуа, абас сантиметр 20, 30 инареиҳанагьы, абас ацаҟьа иагәылҵны абри амодерн цырцыр-цырцыруа ихаӡа. Абас ацаҟьа еиҩшаны иахҵақәо убаратәы иҟоуп. Амшын иҩықәырԥшны 2400 метра аҳаракыраҿы иҟоу Башкаԥсара аданга акаҵәараҿы иԥшаауп ажәытәӡатәи аҵалашәкәарақәа. Урҭ ауаҩы дыршанхоит. 1980 шықәсазы Башкаԥсарахь имҩаԥгаз раԥхьатәи аекспедициа иалахәыз, аҭҵаара усқәа мҩаԥызгоз Зураб Хьыбба игәалашәарақәа ҳацеиҩишеит. Раԥхьатәи аекспедициа еиҿкаан 1990 шықәса рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт, АБНИ ҳәа изышьҭоу, Москватәи археологиатә институт аҟынтә Вадим Бжаниа ибзоурала еиҿкааз аекспедициа акәын. Нас хықәкыс иамаз раԥхьаӡа аԥшыхәра акәын, абри Башкаԥсара ҳәа изышьҭаз амодерн ахыҵырхәоз аԥшаарақәа мҩаԥгатәын, уи азын раԥхьатәи агәыԥ еиҿнакаара акәын абри аус арманшәаларазы. Нас машьынала ҳахәнеит Ахәдаара аданга ҳәа иахьахьӡу, уа абас, нас аҭыԥ еиҿкааны егьины ҳархиеит, нас абас ашьха аданга ҳәа изышьҭоу ҳанынаҿаԥш, аиҳабы ҳиазҵаауеит, ҳусурақәа абаҟало ҳәа. Абри аҳаԥы аҿоуп, иҳәеит, аҳаԥы ҳанынаԥш, абас акылҵәарасҭак ыҟоуп, ауаҩы ишәара аҟара, ус хәыҷык инахыҳәҳәо. Адгьылгьы усҟак иацәыхарамкәа. Нас ҳаҩхалан, ҳанылҭаԥш, раԥхьатәи уамашәа избаз, убрысҟак иҵаулан иҭыган, нас уажәы вертолиот ԥсышәала ишыҟоу сыздыруам, вертолиотк ҭаӡо убрысҟак абас иҭыцәааны иҭыганы иҟан. Ну, еиҭалашьцаан, ус аусурагьы усҟак иманшәалаӡамызт, иаҳҳәап, ҽынла ухы иаурхәо акы ыҟамкәа, ус иуадаҩын, нас амҩаԥгатәқәа, аус аԥшааратә амҩаԥгаразы. Нас агәыԥ анеиҿаҳкаа, араскопқәа 4-4 метра абас иҟаҵаны акәын аус шаҳуз, избан акәзар, нас цаҟьароуп, ус уара ишуҭаху аус зуӡом, аббгьы гылоит, егьиуеит, абри афонарикқәа абарҭ ашахтиорцәа рхы иадырхәо убри ала абас ирԥханы, егьины ус акәын аус шаруаз. Абри сара сызлахәыз ҩ-сезонк ыҟан, ҩ-сезонк убри аус ахьынӡазуаз, имаҷымкәа иаҳԥылт абарҭ еиуеиԥшым ажьаҳәақәа. Аҩбатәи асезон аан иҳақәҿиеит ҳәа иаҳԥхьаӡоз, иаҳԥхьаӡеит абри акерамика аԥҽыхақәа ахьаҳԥыхьашәаз. Ирацәаӡамызт, абри уаҩ инапык ианӡало убасҟак ыҟан. Усҟак ахаҭабзиара ыҟаӡамызт, абри иџьаџьаны иҟан, абри ҳа ҳзышьцылахьоу, уажә иаҳҳәап, римская епоха иаҵанакуа урҭ абас ицырцыруа иҟоуп. Ари мамоу, ари нас рхы ззадырхәоз аилкаара уадаҩызар акәхап, аха иарагьы ус иҟазаргьы убри аҟәырҷахақәа рҿы абри ацәқәырԥа асахьа аҭаны, абас ацәқәырԥа асахьа аҭаны иҟаҵаны, рыбжьара акәаԥқәа бжьаргылан абас иҟан. Иара аиҭашьақәыргылара усҟак иманшәаламхаӡеит, избан акәзар, керамика ҟәырҷаха абри аныҟоу, аҵ аныҟоу, аҵала иубоит аформа зеиԥшроу, егьи аҭӡамц иатәын азын усҟак нас иманшәаламхаӡеит аиҭашьақәыргылара, нас асахьаҭыхҩы дыҟан ишьақәзыргылоз, убас уи иара ахаҭа, нас аԥша ҳԥыхьашәаз уи акраҵанакуеит, избан акәзар, аиҿырԥшрақәа иҟарҵо егьырҭ аҵхрақәа рҿы акерамика зеиԥшраз ахаҭабзиара иаҿырԥшны егьины абас иҟарҵоит. Уазҿлымҳахартә иҟоуп иара ажәа башкаԥсара ахылҵшьҭра. Аҵарауаҩ Иури Аргәын ишазгәеиҭоз ала, ажәытәтәи аформа бҩашкаԥсара акәын, иршу абҩа ахькаԥсо аҭыԥ ҳәоуп иаанагозгьы. Аха избан иршу абҩа? Излеилкаахаз ала, уи абҩамадынҵхра технологиа иадҳәалазаарын. Ацхшьа, амаден ахаҳә ацаҟьа иалоуп, унадгыланы, иалхны аҩныҟа иузгаӡом. Уи уа аҟаҵашьақәа ыҟоуп. Амца, шьоукы ирҳәоит, амца адҵаны, амцала иршны, нас аӡы ақәҭәаны, ацаҟьа рыбганы, нас амҭажьаҳәақәа рыла иҟәаҟәаны, ацәгьа абзиа еилыхны, ацәгьа абзиа еилыхны ишыҟарҵоз уи убаратәы иҟоуп. Абри дара ҵалашәқәарақәа иҟоу иааҭыргаз амаден арахь рхы иадырхәеит, егьи ахаҳә иаанхаз ахькарыжьуаз зынӡа лахьхьинӡа ацаҟьа аҿы иубаратәы иҟоуп, ирацәаӡаны амҽхак шықәсы рацәала, зқьышықәсала, убас убри аус шадыруалаз убаратәы. Ус иԥхьаӡоуп, иара абри аҭӡамц изымдырҷогьы, уигьы нас амца ацраҵаны индыршоз ыҟан, нас иасны иамдырҷон, убри иамдырҷыз рызегьы ҭыганы, даҽаџьара инаганы, амца еиқәҵаны, ирҭәаны, егьин иахырҵоз уи даҽа зҵаароуп. Ус, зынӡаск ишырҭахыҵәҟьаз уатәи аҭагылазаашьақәа рыла, усҟан уа иахьа цәҳәыроуп, аха усҟан уа аҵлақәа ыҟан, егьи, нас арацәа, мҿтәы рацәа ухы иаурхәаратәы иҟарҵозар акәхарын, убарҭқәа зегьы ахьыҟарҵоз усҟан, нас аамҭагьы ҽаԥсамхои, шықәсы, зқьышықәсала аамҭа ауаҩы дааҟәымҵӡакәан аԥсабара дацхо даналагалак, дацрыхо даналагалак, аԥсабарагьы хәыҷык ихьысҳахозар акәхап, ҳа ҳанныхәноз урҭ иҵегь иласкьаганы абна ԥыҭк иласкьахьан, аха иубаратәы иҟоуп, раԥхьатәи уа ицақәоз, иахәаԥшуаз, избаз, иара амаден ахдырҭәоз. Абас ахаҳә излауала ирҭәаны, нас амцашоура иахьынӡаҭаху ирызҩагомызт, аха ахаҳә ацәгьа бзиа зынӡаск еилырхратәы иҟаҵаны, нас ҽада иала, ҽыла илбааганы иҵегь арахьтәи аҭагылазаашьақәа. Башкаԥсаратәи аҵалашәқәарақәа ауаҩы ихы иаирхәон 3000 шықәса инарзынаԥшуа. Ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа ахԥатәи азқьышықәса инаркны, ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа аабатәи ашәышықәсанӡа. Аԥсуа ҵарауаа Башкаԥсара рыҭҵаара аус иацырҵеит 1986 шықәсазы. Вадим Виктор-иԥа иҳәеит, ушьҭа аекспедициа аус аиҿкаара иаамҭоуп ҳәа, ҳнапы ианиҵеит, ашьха аганахьы, нас ҽанык исҳәахуеит ихаҭа иеиҿкааз злабзиаз ала, уи нас ашьха шьапыла уахьы уцаны, уфатә, ужәтә, нас ауаа гатәуп, аусуцәа гатәуп, аусуга маҭәахәқәа гатәуп азыҳәаны, ихьанҭан азыҳәаны, ҳаирпланла ҳанигоз ыҟан, ҳаигалон, уаҵәҟьа ҳнаганы, ҳааныжьны, нас аамҭа-аамҭала афатә харгалауа, иаҭаху аусқәа харгалауа, уажәтәи ҳаамҭа азыҳәан амобилтә телефонқәа ыҟоуп, аха усҟан излаҟамыз ала, аимадарақәа абас еиԥш ажәала еиҿкааны иҟаҵан аамҭа-аамҭала, абас еиԥш аекспедициа 10 шықәса аҟынӡа ибзианы аусура мҩаԥысит. Уи нас уи ашьҭахь уи аекспедициа иалахәхеит иҵегьы аҷкәынцәа, ҳақәлацәа, ҳаиҳабацәа, ҳҩызцәа, Мушьни Хәарсқьи аԥхьа днаргыланы, Баҭал Кобахьиагьы, Лашик Коӷониа, Леуарса Быҭәбагьы, Зураб Хиба, сыздыруам, Гарик Сангулиа уҳәа, Димур Бжаниа, уи рацәаӡан, аиаша шәасҳәоит, иеицыз усҟаны аҷкәынцәа, Леуан Миқаа даҟан исгәалашәоит, Руслан Барцыц аамҭак азыҳәаны уи хазы акәымкәан уа далахәны иацҵаны ижуан. Ицаны, ихәнаны, игәаҭаны, амҽхакқәа, аҭагылазаашьақәа зегьы ҭҵааны, ирӡбеит убас еиԥш иҟоу адгьылжрақәа, археологиатә дгьылжрақәа мҩаԥгатәуп, ари аҭоурых иадҳәалоу ҵак ду змоу, Аԥсны аҭоурых ҭызго, изырбеиуа, изырҵауло баҟоуп ҳәа иԥхьаӡаны иааит. Нас аицәажәарақәа мҩаԥганы, аинститут алархәны, ҳаиҳабыра алархәны, усҟантәи Аԥсны иахагылаз актәи амаӡаныҟәгаҩ Адлеиба аԥсаҭа шкәакәа Аԥсны азыҳәан жәараҳа дҳалагылан. Са исгәалашәоит, усҟан сыҷкәынан сара, ииҳәаз. Аԥара иганахьала шәа жәбас иҟашәымҵан. Уи са стәоуп, иаҭаху, ихаҭаху ацхыраара аганахьала аҳәынҭқар иалҳаршоит, шәара шәмаашьакәан аус зуа Аԥсны аҭоурых ҭышәҵаа, нас ҳаргьы ҳалагеит. Ашықәс 86 шықәса рзыҳәаны сара аинститут аҿы аусура саламгаӡацызт, усҟан сыстудентын, аха ауаа бзиақәа, археологцәа, Аркади Џьопуа раԥхьа днаргыланы, Вадим Виктор-иԥа, нас еиҳабыс дҳаман усҟангьы, дунеи иԥсахаанӡагьы дыӷәӷәаӡа дҳалагылан. 86 шықәса азыҳәан убас аҷкәынцәа зегьы хәнан, иақәнагаз ала, адгьыл жрақәа, аҭҵаарақәа ирылагеит. 87 шықәса рзыҳәаны сара аинститут, ауниверситет салган, саргьы аинститут аҿы аусура салагеит, археологиа аҟәшаҿы. Вадим Виктор-иԥа Бжаниа сидикылан, иара урҭ аҵалашәқәарақәа рыла Аркади Џьопуа са сыҟан аныҟамызгьы ижуан, урҭ аҵалашәқәарақәа рыла далагеит. Нас аҵангәарақәагьы уа иҟоуп, иҭҵаатәын аҭоурых баҟа бзиа, иара уи амодельнҵхырҭақәа рҿы инарашәшәало, инарирвагало абас аҵакы, аҭоурых азыҳәан аҵакы змоу абаҟақәа рахь еиҳа иҽадигалеит. Саргьы нас сыҷкәынан, унеи ахырҳәа снеит, нас мапгьы зцәыскуаз ауакәыз, ибзиоуп, ауаҩы дызҿлымҳаша, иҵаулоу, иара ус амаругақәа, амаҭәарқәа иааҳарԥшқәаз рыла амацароума, агьыс иара зегь рыла абас ауаҩы дызхьаԥшша, илаԥш зыдхылаша, ихы-иԥсы зиҭаша аҭоурыхтә баҟа. Есышықәса иаҭаауан абни археологцәа, анаҩсангьы аетнографцәа, атопонимика ҭызҵаауаз аныҟәаҩцәа, исгәалашәоит, ԥсаҭа бзиа Иура Гәдис-иԥа Аргәын аԥхьа дгыланы днеины абра ҳаилатәаны хәылбыҽхала ражәабжьҳәара зыԥсаз ҳәа иҟаз Таҷ Шьаабан-иԥа Гыцба, аҩада ашьхарахь дхаланы, абни атопонимика аҭыԥ хьыӡқәа, ашьха ҭыԥ хьыӡқәа анҭиҵаауаз аамҭа азыҳәан исгәалашәоит, Сурам Михаил-иԥа Сақаниа дицны ианхалаз, уаҵәҟьа аус аныруаз, убыс еиԥш Ермолаи Кьасыгә-иԥа Џьынџьал, гьы уҳәа, Таисиа Ланиа-ԥҳа уҳәа амузеи аҟынтәи абни еиуеиԥшым азанааҭқәа змаз, уи аԥсабара ҭызҵаауаз аума, уи атопонимика ҭызҵаауаз аума, уи аетнографиа ҭызҵаауаз аума, абни аекспедициа есымшагьы иадҳәалан, есымшагьы иаҭаауан, есымшагьы уа иаанхон азыҳәаны, аиаша шәасҳәап, даараӡа гәалашәара хааӡа, ами зыӡбахә сҳәаз, исымҳәаз заҟаҩы ада, абанҭ зегьы рыӡбахә иуҳәо рацәаӡоуп, абҩа аҵхра есымшагьы хьанҭан. Уа нас еиқәхангьы иаҟан, уажәыгьы абҩа ҭыԥ аҟны абҩа амурҷырц азыҳәаны аџьабаа дуӡӡа аҭахын. Абни иааҟаз, усҟан иаарԥшны иҟаз ашахтақәа зегьы ирызкны апланқәа зегьы шьақәыргылан. Уа иаҟан аспециалистцәа, абна шәаԥхьа ижәбауа ижәбоит, абни 90 шықәса азыҳәаны иҟаҵоу аԥшьбатәи ашахта аплан иамазоуп, абри ижәбоит, ҳаԥхьа иқәуп, избан иоуп, нас аҭаларҭа аҟны азеиԥштәы иҟан, нас уахьагоз еилкааӡамызт, избан иоуп, абни амаден ахьамаз иашьҭалан ицон. иҵхуа, иҭыгауа, иашьҭалан ицон азыҳәан, ишиашоу унҭалан, ишиашоу зегьы-зегь уа ихианы иауаҟахыз. Ус акәхап уажәтәи аамҭа азыҳәангьы шахтақәа шыҟоу, Аԥсны иԥшаау абысҟак амаден ахьыҵырхуаз апроблема дуӡӡа уи ашьҭахьгьы аџьаз убысҟак ибзиоу аџьаз маҭәахәқәа алхуа аамҭа ҟазҵауа зегь ҟазҵаз аҭыԥ аҟны иаҟан азыҳәаноуп. Аха уигьы ус иаартны иауаҟахыз уигьы хымԥада имаӡан. Иахьазы Башкаԥсара аҭҵаара аусқәа хыркәшаӡам. Аԥсуа ҵарауаа ишазгәарҭо ала, адгылара роур, урҭ рыҭҵаара иазыхиоуп. Нас аибашьра иаҳнамырҟаҵаӡеит уаҳа уи аахижьҭеи, ҳаргьы уаҳа хәнаны, уи еиԥш иҟоу ҵак ду змоу аҵангәарақәа роума, иара маден ҵхырҭақәа роума ишақәнагоу, ишрықәнагоу иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аҿы иҭаҳҵааратәы аҭагылазаашьа ҳамам. Аҳәынҭқаррагьы ҳаргьы уамак ҳнеины абаақәа ҳзымҳәеит, уамак ишызҳмыцхраауаз ҳдыруазар акәхарып, аха аамҭақәак ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит иҵегьгьы, ҳара иҳалымшаргьы, аҿар иҳаҵагылоу иҩеиуа иазҿлымҳахо. Ҳаргьы иахьа макьана ҳаурҳәацымцар ҳахәнаратәы ҳауп, ус хәыҷык иаҳауадагьы, аха убас ҳазшаз иҟаиҵааит, иҳалшаратәы. Ҳаԥсабара иҵәахны иамоу амаӡақәа шьардоуп. Ҳхылҵшьҭрақәа урҭ иреиҷаҳаны иршьон, қәнамгала иазныҟәомызт. Урҭ рԥышәеи рдыррақәеи еиҵагылоу абиԥарақәа рзы имҩақәҵаган. Ус иҟазароуп иахьагьы. Абас ала, абҩахаҳә аамҭа ҳхылҵшьҭрақәа рԥышәа еизырҳараҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылеит, аха урҭ рыҿиара амҩа уи аҿы иаанымгылт. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа аус ауан. Абҩахаҳә аамҭа ашьҭахь аҭоурых аҿы ишьақәгылон аџьаз аамҭа.